Birinci sezonda ilk gören kişi erkek. İkinci sezonda kız. Birinci sezonda en son ölen kişi erkek. İkinci sezonda en son ölen kişi şu da var. Birinci sezonda ilk ölen kişi erkek. İkinci sezon kız. Birinci sezonda kazanan kişi erkek. İkinci sezonda şu da var. Birinci sezonda ilk ölen kişi erkek. İkinci sezonda kız. O zaman üçüncü sezonda 190 numara. Bu komik bu.